Yavusela awu, kodwa sanibonani. Yavusela Zulu bakaMageba. Awu, esezulu ese greet you. Awu, na bishop, na bishop. Mebalabanye ese you ese invite others ese share. Awu, kodwa baswethu namahle, sanibonani. Ngiyavusela, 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 ngiyavusela. Awu, sesiphakathi, siphakathi, siphakathi inside. Awu, inyanza le, inyanza le, inyanza le, inyanza leyo. Angivusele kusihlwa. Sawubona, bishop. Vusela umlaleli ekhaya, ujabulile, ngiyabona ngetinhlitiyo ese-heart ese-c. Awu, kodwa bishop. Mageba, ngiyabingelela Mageba, ngiyabingelela kuwe, ngiyabingelela ku losekhaya noma kuphi la khona losilalele namhla ebusuku, ngiyabingelela egameni lika Jesu. Kulisonto sibuya etinkonzeni kuyokhonta inkosi uJesu Kristu Jesu lovukile kulabafile. Sanibonani, sanibonani babukeli lani khona labangilalele, labangabukeli, sanibonani egameni lika Jesu. Awu, siyabonga Bishop, siyabonga Bishop. Umlaleli sewuvele ukhona Bishop, ngiyabona la sewuvele ukhona umlaleli uthi sifuna kuva ukuthi Bishop usiphatheleni namuhla. Siyathi ukuthi Bishop awuthi ungasiphatheli tintfo letinkulu. Bishop, sibuya elikhethweni lapha esikhofameni. Ushoni kithi siyi-Mass Democratic Movement kuwina kwemkhokheli LaZwide, Bishop? Mageba, nakubo bonke emaSwati lamahle, maSwati lamahle, ngiyanibingelela esiphofaneni entasi esiphofaneni, ngiyanibingelela maSwati lamahle, nginibingelela egameni lika Jesu, ngiyanibingelela entsambama namhlanje. Sijabule kakhulu. Ngiko namhlanje lesihloko sethu sithi look what the Lord has done. Buka naku lekusendele kona uNkulunkulu, uyakubona yini lokhu lekasendele uNkulunkulu lekasendele kona. Ngiyabingelela kini nonke abantu basesiphofaneni, maSwati onke endzaweni letihlukene. Lokhu lokwenteke esiphofaneni kusijabulise kakhulu Mageba. Lokhu lokwenteke esiphofaneni kwenteke against all odds. Lo lokwentekile kuphumelela kwemhlonishwa, naye ngiyambingelela, sevele sengimbida ngemhlonishwa, ngiyambingelela umhlonishwa make inkosikazi LaZwide, ngiyambingelela naye egameni lika Jesu, sevele ngimbida ngemhlonishwa. Besemthandazweni samnxusa uNkulunkulu, samncenga, sathandaza, basebenzile ama teams onke on the ground, basebenza ukuthi khandla bathi khandla, kwaze kwafika la kufike khona. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa kakhulu. Naye umhlonishwa Magawugawu naye usebenze kakhulu. Lebe kungiyena lo bekaseParliament, wakhishwa ngalokungafanele, bamkhipha ngoba uthunywe abantu ukuthi ayokhulumela abantu, wasuke yena wakhuluma nakule akuthunywe abantu, bamzondela lokho nje. Wasuke Mageba, wasuke umhlonishwa Magawugawu wakhuluma exactly lokhu lekathunywe abantu, base bamnyanyela kona lokho, base bayamhlukubeda ngoba ukhuluma lokhu lekathunywe abantu khona. Manje ke sithi ke kulokhu lokwenteke esiphofaneni, ngibona ngathi mina ngisho ukuthi kwenta kwaNkulunkulu, ngibona ukuthi angisho ukuthi lihlelo lwaNkulunkulu, uNkulunkulu kwentile and it is too wonderful in our eyes, kuhle kakhulu emehlweni ethu. Sithe nje kutobonga uNkulunkulu namhla, si celebrate lokho diningi tinzatshenyana lesikhathi thinza lapha nalapha, kodwa le ngifuna ukusho kwekuthi lento leyenteke esiphofaneni emaSwati, njengoba sathi sibe kunemhlonishwa Magawugawu wakhishwa ngendlela lengasiyo, siyathi ukuthi kwakukhona umhlonishwa bacede, siyathi ukuthi kwakunemhlonishwa futhi babelapha eParliament, kukhona umhlonishwa umhlonishwa Mthandeni, sekukhona umhlonishwa Magawugawu, siyathi ukuthi kwase kuba khona futhi labanye bahlonishwa bebangasibodwa, kwakunalabanye bahlonishwa lebe babambisene nabo, kwaba khona manje sekukhona nemhlonishwa waseNcandweni, umhlonishwa ilunga laseNkilongo, umhlonishwa Timothy Myeni. Baphusha into lebayithunywe abantu, bakhuluma emave abantu, ngoba nawuthunyiwe awungedi ukhuluma lokhu lothunywe kona. Lana sinenkinga, siphila eveni la khona uhulumende wakithi uyathanda emanga, bayathanda ukukhuluma into lengasilo liqiniso. Waba ngumuntu wemanga uba insandvukati, wakhuluma emanga uba insandvukati, uthandvele lokuthi ukhuluma emanga, uyenga labantu, uyenga nale nkosi lengiyona la eveni, inkosi uyayenga nayo, uyenga nalo prime minister, uyenga nalaba lobayengako nabo bayathi yenga bayengeke, ubayenge nawe bathi yenge nabo bayengeke, kube ingcubevane yemanga. Emanga ke kukhona into lengifuna kuyisho la eBhayibhelini, nawufunza iBhayibheli kukhona into engifuna kuyisho. La eBhayibhelini mawufundza Taga, Proverbs chapter number 14, bese ufundza verse 28, uthi bukhosi benkosi busime ebunyendini bebantfu labayilalelako, ngaphandle kwebantfu ayikho ikhona. Bukhosi benkosi busime ebunyentini bebantfu labayilalelako, ngaphandle kwebantfu ayikho ikhona. Lento leyenteka lapha esiphofaneni yintfo lenkulu kakhulu, yintfo lenkulu kakhulu. The masses, bantu labe balapha, almost 60% bavotele, bantu basesiphofaneni bavotele inkosikadi LaZwide, bamvotela ukuthi kube nguye member of parliament. Kuliciniso ukuthi futhi uyinkosikadi, nguye make wakababe umhlonishwa Magawugawu. Bamkhetha abantu. Yini lokukhetha yena? Kusho kuthini lokukhetha yena? Funa ngidlula nje kuloko. Kusho kuthini lokukhetha yena? Lokukhetha yena kusho ukuthi bantu bavumelana nemcondo, i-ideology, the idea lekhulunywa ngubabe Magawugawu, because babe Magawugawu manje, umhlonishwa Magawugawu, he is now representing an ideology. He, in his heart, inhlito yakhe, is looking forward to a free and democratic Swaziland, la khona emalungelo ebantfu atawuhlonishwa khona, la khona abantu bangeke bahlukubetelwe ukuthi bakhulumile bathini, la khona abantu bataba ne-freedom of speech ne-freedom of association, la khona abantu batawukhona ukuthi khulumela khona, bakhulume imibono yabo, bakhulume kubona kwabo, bakukhulume bangesabi lijele, bangesabi kugijinyiswa, bangesabi tibhamu, bangesabi kubulawa. Ngoba umholi lobusa ngesibhamu, njengoba kwentekile kuleli vela kithi, umholi lobusa ngesibhamu usuke asaphelelwe ngemachinga, asaphelelwe ngemandla, yi-desperation to hang on to power and stay in power the longest you can. Now alibuswa kanjalo umhlaba, ubuswa kanjalo, alibuswa kanjalo. Now lala sifunza khona lithi bukhosi benkosi busime ebunyendini bebantu labayilalelako. Bukhosi kuze kube khona kufuna kube nebantu labalalela lenkosi, babe khona. Lithi babe banyenti, kusho leli Bible, lithi babe banyenti labayilalelako. Bese lithi ke lona ngaphandle kwebantfu ayikho ikhona. Bukhosi busime ebunyentini bebantfu, the masses, labayilalelako. Lithi ngaphandle kwebantfu ayikho ikhona, ayikho ikhona. Ikhona into la kaNgwane lengeke ngacabanga ukuthi ngawudlula kuyo nje, lengeke ngayibuka ngacabanga ukuthi kulesimo lesibhekene naso kufuneka sitimisele ku-educate, kufundzisa ukuthi until bantu bakithi emaSwati afike esigabeni la khona akhona ukuthi emaSwati athi cha, naku lesikufuna, kabe nesibindi sekukhuluma ukuthi ngiloko lesikufunako, njengoba sekwenteka manje. Siyambonga uNkulunkulu. Ngithi ke lolo kwenteka esiphofaneni, bantu bakhethe na umcondvo wemhlonishwa Magawugawu lokhulumela emalungelo ebantfu, ukuthi abantu babe free even ukukhuluma imibono yabo, bangahlukubedwa, ukuthi bantu bangaboshelwa kukhuluma liciniso, ukuthi bantu bangahlukubedelwa kukhuluma liciniso, umuntu akhuluma umbono wakhe akhululeke. Ngiyo-ke i-idea yakhe, i-idea yakhe ihamba lapho. I-idea yakhe is a free and democratic Swaziland, and siyakhona, siyakhona, siyakhona by faith in the Son of God. Siyakhona by faith in the Son of God, siyakhona. Ngithi-ke Sayithatha leyo, Bishop, sayithatha leyo, sayithatha leyo, Bishop. Uthi siyakhona, Bishop. Uyathi leli vesi bathi uyadakela, Bishop. Uthi uvesi bakho yini? Bathi unemavesi akho. Izaga 14, Proverbs 14 verse number 28, lithi bukhosi benkosi busime ebunyendini bebantu labayilalelayo. Bukhosi benkosi busime kwaze kwaphela abantu labayilalelako, buyaphela bukhosi. Uma ngabe inkosi ibusa ingaboni ukuthi bantu labaningi abasayilaleli, ngalamanye amagama ayiboni ukuthi bukhosi buyaphela. Noma inkosi yemaSwati, noma inkosi yaliphi live lengeke ngilibite ligama ngoba ngibita lela kithi ngoba ngwaseSwatini, noma ngiliphi la khona, noma ngimuphi umholi la khona abantu labanyenti bangasamlaleli lo mholi lowo, ufanele ukuthi abe uyaresigna, uyayekela, ngoba abantu abasamuva lekabaholako. Kufuna bese uyavolontiya lokuyekela ngoba sekude nomlaleli. Kufuna bese uyavolontiya ngani ukuchitheka ingadi, ngoba ingadi nayichitheka eveni igobhota ingadi yabantu ayibuyele emuva. It's a point of no return. Kwabulawa abantu eveni, kwachitheka ingadi yebantu, babulawa abantu, bagijinyiswa, bamiswa ekudingisweni, bavalwe emajele, bangakhuliswa emacala, bahlukunyetwa. It becomes a point of no return. Ngalamanye amagama kucreate state lesesingeke salungiseka. Ngithi-ke leli Bhayibheli, ngoba lidzala liBhayibheli, bukhosi benkosi busime ebunyendini bebantu labayilalelako. Na uyinkosi noma na ungumholi, kufuna ukuthi ethi ngisalalelwa ngibani. Bishop, leli vesi lelo libo onke amaBhayibheli lisho njalo nje, lithi ubukhosi buyaphela nangabe labantu abayilalelako siyobantu lawo wonke umfundisi. Unake igama lekusima, busimile, lisho njalo Swati, angikhulume leSwati. Bukhosi benkosi busime ebunyendini bebantu labayilalelako, busimile. Kusima kwabo kusekutheni labantu bayalalela yini. Labantu nabangasayilaleli lenkosi, leyinkosi evele lehola abantu, noma lo mholi, noma ngipresident, noma ngibalo lohola abantu, bangasamlaleli emaveni edemocracy, bantu nabangasakufuni, bangasakulaleli, uyaresigna, uyekela ukuthi abantu ngeke bafe ngenxa yabo. Sikubonile Sierra Leone. Tingoma tekuthi bantu basifoli, bantu basifoli, kuyaphela. Ya, sikubonile lapha eSierra Leone. No, kuphi? eSri Lanka, so not Sierra Leone, Sri Lanka. Sikubonile eSri Lanka, sakubona ngemehlo, bantu baphuma bagcwala epresidential palace, kwaphuma president wabaleka, emaphoyisa angabulali bantu, amasotsha angabulali bantu, kwaphuma president kwaba nguye lohambako loya exile. Kwentekeni lapho? It is the power, the force of the people, ngemandla ebantu nabane unity. Because let me assure you, Makhe, angiwasho ezulu nabo. Come on, Bishop. Bo-understand ukuthi eBhayibheli bantu bake babamba umhlangano, bathi asakhe ithawa, umphongolo tawusuka la emhlabeni uhambe uye ezulwini. Wabona uNkulunkulu ukuthi yey, labantu batawungena ngetinyawo ezulwini, bangene bakha le tower. Lithi iBhayibheli they spoke one language, bakhuluma ilanguage yinye laba balapha bakha lo mphongolo. Base bayawucala bayawakha. uNkulunkulu asezulwini wathi no, labantu beta kabi, beta kabi because they are united. Ngalamanye i-unity yebantu i-achieve the impossible. Lokhu loku-achieve esiphofaneni ku-achieve ngebunye, i-unity, unity of heart, unity of mind, unity of purpose. Yini lele siyifunako? Sifuna ini? We are making a statement. Basesiphofaneni have made a statement, and the statement sabo, it is to reject the system lexoshe umnumzana umhlonishwa emagawugawu, lokubuyisela make laSwide, ba rejecte lesento lesentiwe ngulohulumende. They rejected the system, they rejected the evil act, they rejected the mass murder of our people from June 29 going forward. Labantu basesiphofaneni bathi siyakurejecta lokho. They rejected the system, bathi no, sekwenele, le system ihlukubeta abantu. Lokhu kwasesiphofaneni, it is to embrace the idea of a multi-party democracy. It is to embrace the idea of a free and democratic Swaziland. That is what has happened in Siphofaneni. It is to embrace the ideology le propagatewa ngumhlonishwa Magawugawu, his idea, his ideal of a free and democratic Swaziland la khona abantu labahlala khona, usilokhuluma kolomnye, they are not judged by connection, by the color of their skin, but by the content of their character, if I may quote the words of Dr. Martin Luther King, where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. Lakithi people are judged by sibongo. It is a caste society, caste society, caste system. Bajajwa ngesibongo, wakabani. Awukwati kuba ngundunankulu ngoba wakaMsibi. Awukwati kuba nguNdunankulu ngoba wakadladla. Ndunankulu lesitamkhetha afuna abe nalesibongo lesingcwele, lesibongo sakaDlamini. Ungathi sibongo lesingcwele nangibuka kule idea yabo, and this is not to speak generally of Dlamini people, but general what I'm saying is kusasebenza leyo nto leyo. Lokhu esiphofaneni lebakurejectile, barejecte loko nabakhetha inkosikazi laZwide. Labantu basesiphofaneni bathite bona bakhetha yena because idea lenye into leyacoshisa umhlonishwa amagawugawu la isis idea lekayikhuluma yekwekuthi bafuna prime minister lebatatkhethela yena. Sithi ke naku bantu abahlole ukuthi imoto lebahamba ngayo isenawo nemapiliki, ngoba inkinga kushayela iloli lenganamapiliki. Uyawuyiva sebewukela ukuthi iyewukela isabhiliki. Ngiko ke sike bukhosi benkosi busime, lisho iBhayibheli, busime ebunyentini bebantu labayilayela. Ngaphandle kwebantu ayikho ikhona. Bishop, ngaphandle kwebantu. Indzaba usaqala lapha, Bishop, wathi nangabe nekwethi awufuna kuhlaliseka ngekani kuyawuchitheka indzaba ingadi. Bowuqinisile noma bodlula lapho, Bishop? Ya, bengiqinise impela, bengiqinisa impela, Mageba, kuthi uma ngabe ingadi seyichithekile, ingadi ayibuyele emuva naseyichithekile. Umuntu lohlakaniphile lone wisdom uhlanganisa abantu ingadi ingachitheki, alwele ukuthi kungafi umuntu, abeke phasi tikhali tekulwa, abide abantu baye, njengoba solo sikhuluma ligama lesilazi laba ingoma lelithiwa i-dialogue, baye abantu bayohlala phasi bakhulumisane ku-resolve ama-issues. Ama-issues at some point are resolved ngekukhuluma. At some point issues are resolved ngekukhuluma, kodwa na uthi uyakhuluma, lo mnyathathe sagila kufake sagila enhloko, uthi uyakhuluma kufake sagila enhloko, funa bese uvika lesagila nawe lekakushaya ngaso, ngoba utawufa na utawuphele kugalelwa ngesagila. Funa bese uba nendlela uyasivika lesagila lebakushaya ngaso, ngoba bowuthi siyakhuluma kodwa sekukhona lenye into. Ngithi ke esiphofaneni siyalisalisa. Bishop, man, Bishop. Yatsitsa. Siyakhuluma, uchapha lesagila wena. Sho ukuthi kahle kahle Siyakhuluma. akusakhulunywa la. Yebo, kahle kahle akusakhulunywa la. Sengithi ke, Mageba, into lengifuna kuyisho lento lento ke siphofaneni ngileyo ke. uNkulunkulu wente timangaliso, siyambonga uNkulunkulu. Lelive lakithi sitawuchuba silithandazele thina njengabashumayeli, sitawuchubeka thina njengabashumayeli simcele uNkulunkulu, siphinde asisite, siphinde sichubeke sikhulume liqiniso ngaso sonke isikhathi. Kude longadi ukuthi into lenteka la eveni lakithi ibuhlungu kakhulu. La kule live leli sihambe tuke emathuna, ngiko singahlaliseki, sihambe tuke emathuna ebantu. EmaSwati aphelile, abulawelwa kufuna emalungelo awo. EmaSwati aphelile, abulawelwa kufuna emalungelo awo, ukuthi ahlonipheke, ukuthi abe nesithunti, ukuthi akhone ukuphila akhululekile, akhulume ngendlela kafuna ukukhuluma ngayo eveni lawo. Abulawe emaSwati, afakwa tibhamu, lamanye athathwa agiliswa tiga lapha bo brewery. Siyakwati konke lokho, tiga letentiwe emaSwatini. Lento leyenteke la eveni idzinga sandla saNkulunkulu kuthi ibe khona simo sekuthi kube khona labathithobako kuze kuthi ilungiseke konakele eveni lakithi. We need the intervention of God and we need a willing government to address these issues. The government must be willing, the leadership must be willing, the king must be willing. All those in leadership must be willing to address these issues and address them in honesty, baku-address ngeliqiniso, kulungiswe. Njengoba ngifunda iBhayibheli la kuthi inkosi ibusa ngebantu, and into lebuhlungu la ngwane lengiyibonile, ngikayisho namhla amageba, bengisengikayisho nangicakhuluma, into lengiyibonile kuthi lesihlalo sebukhosi, into lebulele live ukuthi asikakabi nebantu lebatasidefenda. Nangikhuluma ngebantu labatawudefenda lesihlalo, bekusenesikhathi sekuthi ku-address ama-issues, ngoba tinto deteriorated to this point because people did not do what they were supposed to do, and we are getting to a point and we are already at a point of no return, almost there already now. Bekufanele abantu basukume, laba laba responsible ngelutalo lwabo, but defend the institution of the monarchy, not the person of the king. Kunemehluko ku-institution of the monarchy nemuntu lohlele esitulweni. Situlo, lesitulo has been here for generation to generation. Lesitulo sebukhosi, the institution of the monarchy. But what will happen if those that are responsible to do that do not defend the institution of the monarchy and address issues bona babodvwana ba-address lawo ma-issues, sekuvele kufike ekugcineni sithi ke sifike lana because bantu bachubekile bakhuluma emanga, bantu bachubeka bangalikhuluma iqiniso, bantu bachubeka banga-address ama-issues bekufanele ba-address. Yahamba le nqola yaze yawufika la ifike khona, kwabulawa abantu bathula laba responsible people labasetikhundleni benangathi kunormal. They thought it will just go away like they've done from babulala iminyaka lendlule many years ago. They thought it will just go away and people will soon forget and people continue with their normal lives. After the mass murder of so many people, people must just forget and continue with their normal lives. I want to announce, people will not forget. People will not forget. This time we will not forget. We will not forget. Lana akusimjolo le. Yingati yebantu. Akusima relationship le, akusimjolo lo. Yingati yebantu, kubulawa abantu akusimjolo. Bantu bafile, umjolo mhlambe nithi forgive and forget. Lana la akusimjolo lo. Lana sikhuluma ngekuphila kwebantu, sikhuluma ngekufa kwebantu, sikhuluma ngebantu labafanele bakhute labangakhuti. Ngithi ke Mageba, emagama amageba ngingakahambi lekwashoko, ngithi asikhulekeni kodwa sisebenzeni. Let us work and let us pray. Le live lakithi lidzinga uNkulunkulu. Le live lakithi lidzinga intervention yaNkulunkulu. Emalungelo ebantu awabuyele ebantwini, ahlonishwe emalungelo ebantu. Esiphofaneni ke bakhulume bakubeka kwacaca. Bekuphuma etalukwathi lapha esiphofaneni ngalesine nasilapha esiphofaneni Mageba kwakunabo gogo, kwakunabo mkhulu, kwakune youth, kwakunabo makoti, kwakunalo lo nemadvodza middle age labancane, lonke ihlobo lwabantu lalikhona lapha from all walks of life. Besihlangene njengemaswati lapha. Sinayinye into engqondweni. Leli gama lithi change. Bantu basesiphofaneni voted for change. Leli gama lithi change. Tintfo tiyajika tintfo. Sasihlangene ke Mageba sibaningi Maswati lamahle. Bantu babaningi ngabona bogogo. Uthena kakhulu umhlonishwa amagawugawu kwakhala bogogo, kwakhala labasha, kwakhala abantu abaningi, bakhala tinyembeti tehla. Beva live lendvodza lesekudzingisweni lebayithuma ukuthi yobamele eParliament. Seyikhuluma etigangeni, iyatingelwa, iyagijinyiswa ngenxa yokuthi sono sayo ayebangi inkomo yemuntu. Sono salendvodza yakhulumela emalungelo abantu, yenta lokhu lekushiwo bantu, yathi nayikwenta bafuna kuyibulalela lokho. Simaswati lamahle asikuhlonipheni kuphila kwabantu. uNkulunkulu akasisithe sikuhloniphe. uNkulunkulu akasisithe. Ngisho njalo Mageba, ngisho njalo nakuwe mlaleli, ngithi uNkulunkulu akasisithe sihloniphe kuphila kwabantu. Ingadi yebantu ayingamandla ichitheke. Bishop usakhuluma njalo Bishop. Kunanango lophumela esidlangalaleni wathi bantu ababuye sihlangane uthe sihlangana kodwa lo mfukati. Oh. Esidlangalaleni kuthi eshashalazini, yes. Yes, ubita amaswati and umphathi we-army. Ubita amaswati uthi abahlangane eshashalazini. Umphathi wamaphoyisa. Yes. Sithola i-audio la ya commander. Ngathi leli shashalazi commander uthi akanankinga nalo. Ku bishop ifika njani le nkulumo yomphathi wamaphoyisa elishashalazi? Ya kimi into lengicabangile umphathi wamaphoyisa babethinzibala ukhulume wakhulumisa kwemuntu lova buhlungu longasadi ukuthi sebatawenda njani. Wakhuluma amagama angasadi sebatawenda njani, wathi asihlangane neshashalazi. Wathi ngeke nisicethe. Ukhulumisa kwemuntu longasadi ukuthi utawenda njani. Ukhulumise kwemuntu losa helpless. Ukhulumise kwemuntu losa desperate because baphathi bakhe lalabamthumako lama commander in chief akhe ba avoida kuhlangana nesive semaswati, bayas avoida, abafuni ku address ama issues. Sekuyophela umnyaka solo bayabaleka, abafuni ku address ama issues. Babeke umphathi wamaphoyisa babe Dlamini, William Tsintsibala Dlamini. So ukhuluma lamagama yena ngoba yena he must be seen to be doing something. Kufuna bonakala khuluma, kufuna bonakala kube khona into lekayendako. Hayi ukuthi ukhuluma lamagama nje ukuthi kwente njani, uyati ukuthi kuthi umuntu lekade amthola leshashalazi lathi akuyiwe khona. Wathi kahle ukuthi leli shashalazi utawufika yedwana kude umuntu ade amthole eshashalazini, ngoba nasibuka lana lamajaha alwa lokuthiwa i-guerrilla warfare, ngoba le guerrilla warfare ayiveli embi kwebantu ukuthi nakho sesendaweni ukuthi naye uyakwati lokho. He's trained, he knows what is happening. But bathi tekhuluma, waphuma ke wayokhuluma. Bathi tekhuluma, waphuma wayokhuluma. That is what has happened. Lento lebekayisho uyathi naye ukuthi itawuhamba ifike. Unekhathanyana bantu, Bishop, unekungavakali. Uthi Bishop bamphushile bathi awukhulume, awuphinde. Ya, bamphushile bathi khuluma, naye wakhuluma. Ngilowo nje kuphela lengingakusho. Ngiyam-imagine, Bishop. Bathi uthulelele, khuluma, batshele laba ukuthi anibesabi. Kodwa mina ngiyathi ngoba ngihlala emgwaqweni, mina ngiyahamba la emgwaqweni la even I move up and down. Emaphoyisa abantu anengadi, these are mortal beings. Nemasotsha abantu banengadi, bayesaba nabo. Sibhama usisabi nasingakabheki kuwe. Sabheka kuwe uyasisaba. Nabo bayesaba. So lokwesaba lebanabo, instead of ukuthi umphathi wamaphoyisa atshele baphathi bakhe, amakhomanda akhe, ukuthi akusheshe kuyohlanganwa, akuphuthunywe kuyohlanganwa, address lama issues, balalelwe abantu ukuthi bathini, kuboniswane, kukhulunywe, instead of ukuthi atshele bona, uta lakithi uthi abaphumele abantu eshashalazini. Nathi asibadi labantu okuthiwa baphumele eshashalazini, azange sesibabone, nathi asikababoni. Ulingisela umuntu lothi nakafika esontweni, Mageba, njengoba mina ngumfundisi, bathi bantu ngithethise labazali abakhona, ngibathethele abalovile, ngibathethele abalabedile esontweni, ngibathethe kakhulu, kanti ngikhutshwe kunaba labalovile. Bese bayabuya next week, kuyagcwala sontweni labalovile. Angisayikhulumi lendzaba yekuthi beningekho, angisabathethisi lapho. Lamaphoyisa lakhuluma nawo lathi awesabi, ayesaba. Lamaphoyisa lekawakhulumelako asaba kufa, asaba kufa kwawo, ngoba ayakubona ukuthi kufa kwawo kusondzele, ayesaba. Lelive ligucukile, simo sijikile. Lelive leli baholi balo, kusukela enkosini kuya kundlovukazi, kwehle kuye kubo prime minister, deputy prime minister, cabinet ministers bonke, they must do the honorable thing, bahlangane, bakhulumisane, babonisane, kube ne dialogue. If our cabinet ministers are honorable men and women, if our prime ministers and deputy prime ministers, the entire cabinet is as honorable as they want us to believe that they are, and parliament included, they must take this matter up in a very serious way, bayithathe up like we have seen a parliament yaseNgilandi. Nangabe uhleli nemuntu lowenta lokubi, you resign. Mawuhleli nemuntu abhizi enta lokubi, nihlala phasi, nivumelane. If iparlamente yonke had taken a decision yokuthi batawudefenda umhlonishwa baqede badefende labahlonishwa lawo eparlamente, umhlonishwa Mthandeni nemhlonishwa Magawugawu, njengoba balathi igangeni lalabanye basejele, umhlonishwa Magawugawu sesigangeni, kube bathatha decision le drastic yokudefenda, would not be here, would not be here. Something drastic needs to be done within the structures, and they have spoken. We appreciate that, we applaud ukukhuluma kwabo, we really applaud. Umhlonishwa sengaba, if I may name a few, umhlonishwa Timothy Myeni, if I would name a few, ngumhlonishwa Mawi Khumalo, and that is just naming a few, I'm not naming all of them. Bakhulumile seva. We are just saying, what has cabinet done? What are they doing to challenge the status quo? Do they think it is normal lokufa abantu? They must remember kuthi batawubuya batohlala nathi la. Sitababuta nababuya kuthi ninakubona lokusonsa kwabantu nathi kwentiwa. Ngisho njalo, Mageba. Hayi Bishop, siyabonga. Ngiyabona lapha ekhaya ukhona mbukeli, wena kwakho kushelela nje bakithi SAU eseshesta. Bishop, kakhulu esizathu letshisako lapha. Ye Bishop, kukhula iphathi lapha. Lesiyithandzako, the Phutebo Stura, the Phutebo Lispukuta, ithi 39 years ago, Nsika. Awu, happy birthday, happy birthday, happy birthday! Mhlawumbe ungathini, Bishop, ufisele awu the Phutebo Stuka a very best happy birthday? Phutemo, we want to wish Phutemo a happy birthday nemholi wayo, President Makanya, who happens to be my cousin. Siyathanda kubafisela sithi happy birthday. iPhutemo i-celebrate 39 years of struggle, of service to humanity, of sacrifice, of losing their members, their cadres, of burying cadre after cadre. They celebrate 39 years. Ba-celebrate 39 years wokuchitha kwengati yabo, bagijima basemgwacweni. I happen to have been very close to the late president of Putemo, Mario Masuku. What an honorable man, what an honorable man! And I want to assure you, we celebrate Putemo and we do it publicly. Insika Yenkululeko sithi happy birthday, Putemo. We say Putemo must live long. We say Putemo must continue to carry the torch of freedom, must continue to do what they have determined to do since bafika, from inception. We salute you. We salute you, comrades. We salute you, comrades. We salute the leadership of Putemo, the president and the entire leadership and all the structures. We say let Putemo live long. We say continue in the struggle. We are praying for you. We are here. We support you. We believe in you and your efforts and your labor. Kusebenta kwenu ngekuthi ikhandla iminyaka leminingi. iPutemo, sithi kuPutemo, keep on fighting, keep on moving. It's sekusedude la siyakhona. You have laid the foundations. Ngiyawaphinza lamagama lakhulunywe ngilabanye. Lala sime khona, sime tuke emahlombe ema-giants, bo Mario Masuku, babe Mario Masuku. We stand on the shoulders of giants and many stalwarts of Putemo, and we want to salute you and many stalwarts, including Comrade Didiza and a number of them. We want to salute you and the founding members as well. Engeke sinikhona. Thank you for spending your life and giving your life as a sacrifice to the struggle of a free and democratic Swaziland. May God bless you and may He bless your children. Nato tonke tintfo lenitsintsana nato. How can I even forget boba bempandla nashongo who have been on the road all their lives? Imvula nelanga kuphelele kwakhe and lost everything, including umsebenzi, and lost everything. And when it was the man is capable of leading a one-man strike, hamba yedwa, because of what he believes in. We honor him. I honor you. We say happy birthday, Putemo. Nkulunkulu anibusise. Long live. Awu, siyabonga, Bishop, siyabonga. Ngiyakholwa baPutemo labahle ajabulile ayeva ukuthi Bishop sowukhulumile. Bishop, kunanaba labanye bafundisi, labanye baprofeti, labanye bobishop, labanye bo-apostoli, bathi ya, nina bengafuni niphumele ngaphandle yini vele? Labanye baze basitshele, Bishop, ukuthi uNkulunkulu kunesiprofetho labanikete sona, bacela kusiniketa mina bese kubalethela sona esiveni. Ungathini nje kubantu abanjalo, Bishop, lekubitweni nabo nambusweni waNkulunkulu? Uthi bathi bakhala ngani, Mageba? Bathi bona, Bishop, abafuni kuvela la ebantwini ngoba kutawuba ngathi bathatha li-side, kanti babafundile bekufuna ukuthi babhaqe bona, mhlawumbe bayibambe emthandazweni kuphela. Ungathini, Bishop, kulabo? Ah, mina ngisafuna ukukhuluma ngawo, Mageba. Umuntu akente lokuyi-conviction yakhe. Nakabona yena ukuthi ukhetha kuba umva kwezinye, akahlale emva kwezinye, aphephe. Nangabe akasi ready for that, I wouldn't even want to talk about them. All I can say, my convictions is what drives me. Lokhu lokuchuba mina ngama convictions ami la ngenta ngikholwe ukuthi lokhu kubuNkulunkulu. Uyabona nje, Mageba, na nangabe kungaba nemfundisi lothulako esibhedlela, uye esibhedlela kuthi imithi, uyela kuyothola i-prescription nje ukuthi bathi hamba uyothola umuthi kuphi kuphi, hamba uyokuthengela. Uye la kuma communities kude emanti, bantu bakhe emanti kanye netinkomo, banathe emanti anathwa tinkomo. Uphume la even lakithi, ufike emigwaqweni, imigwaco ibolile. Uye kwi-youth, i-youth ayisebenzi. I was in a restaurant today, I was served, my heart was broken. Bengise-restaurant, I was served by a young lady who has a BSc, and I asked the other one, nalomnye bathi unalenye degree lapha e-restaurant. Nhliziyo yami iva buhlungu kakhulu, ngabuta athi kodwa ngabe ngingenta njani, because kude imisebenzi la kuleli live ayika-create imisebenzi le enough ukuthi bantu basebenze. Bantu bema-degrees abasebenzi, ema-scholarships aphelile, ake abakhona. Kwaye kwafika isikhathi la eveni lakithi wawathi ukuthi na ufike nje ka-form 5 utawufika usithole scholarship. Namhla sekude scholarship nangasini nepotism kusilama scholarships anikwa bobani, ukuthi ngumntwana bani sebayanikwa. Kude ama scholarships, bantwana can't go to institutions of higher learning, kubhadalwa ridiculous amounts la kuma institutions of higher learning just to get people kulamanye awo, just to be registered there funa uorganize ubone ukuthi wena njani. Kude ama scholarship, bawatholile ama scholarships, hulumende akafuni kubabhadala, imali ayikho. Batelega kangaka nje, hulumende uthi kude imali. Bafunze abantwana for months without getting anything. Bantu bethu baku-environment le lematima kakhulu lapha kubomathapha, bahlala kulabo one room, labanye bafunza lapha e-university, bahlala lapha babulawe indlala basesikolweni. Kude hulumende imali. Uye kuletinye tikwala etiningi, kude hulumende. Ngilento uthula njani nangabe ungumshumayeli? Ngoba umshumayeli, the preacher is the conscience to the politicians, ungunembeza wabasopolitiki lo mshumayeli. Kude imali. Imali lakithi hayi ukuthi isuke yamila tinyawo yacocoma yahamba. Imali lakithi yetshiwe, imali idliwe. Ngayikhomba ukuthi nayo imali emaswati yandiza, nayo isemoyeni, nayo iyandiza. Ngayikhomba ukuthi nayo imali emaswati ihamba phasi, nayo ngiyayibona. Ngayikhomba ukuthi ngiyo le la eSwatini imali yetshiwe, kune kusetshenziswe busela, kwetshiwa umnotho la eSwatini. Kunemamayini lekaho, kunemamayini eligolide ngala, kunemamayini elidayimani ngala kubodokolwa. Ema-resources adliwa. Ungeva wena ukuthi akumayinwa, kuthiwa kuyamayinwa, kuthiwa liyahamba igolide, liyasetshenzwa lakithi-ke. Imali-ke iyetshiwa, imali yetshiwe. Nyalo-ke sekukhona i-systematic corruption, organized crime. Kunema-companies lasebenza la eveni lakithi lawatiwako, uyangiva Mageba? Kunema-companies lawatiwako, umsebenzi umgwaqo ungaba mkhulu, ku-awadwa wona umsebenzi, unikatwa wona, because it is now tenders for cronies. Khona lo munye nje umgwaqo lebawuthola ngathi ukuthi uthendarishwe nini, ngidibutile, but I don't have the answer kulo mgwaqo bowuthendarishwa nini lebaniketwe wona lo munye lomkhulu. Kunema companies manje, kunema companies ka construction, kunema companies emigwaqweni, kunema companies ka agricultural sector, kunema companies, ngingabala different departments, kunema companies. Lama companies akhelwe kwekuthi emathenda athathwe directly amixwe kulawo ma companies lawo. Lawo ma companies lawo anebantu abasekhathi labangenti lutho, kodwa labanema-shares lamakhulu, ama-percentage shares lamakhulu. There is nothing they do, they don't make any contribution to those companies besides take money from those companies. Why don't you ask yourself, MTN South Africa is charging us, I have a cell phone ya MTN South Africa is charging me imali lencane. MTN Swaziland is a leg and a arm, bangishuphula leg and a arm, siyaphela. Kwente njani? It's because they have to pay i-bill, fanele babhadale i-bill to people who are silent partners, labangama-partners who have no contribution lebayendako besides collect money. There is systematic corruption in this country and it must come to a stop. It must all come to a stop. That is why this is what we are talking about. Any mfundisi lothi yena kadiboni letintfo ngeke atikhulume, utshela abantu ngokuthi baye ezulwini, some glad morning when this life is over I'll fly away. Ungabe uyabo indiza leyaphi? Some glad morning when this life is over I'll fly away, ngihambe ngiyezulwini. La emhlabeni, let me tell you, bafundisi nawo bonke umuntu lomunye nabazalwane, be careful, don't become so heavenly minded that you are so earthly useless. La mhlabeni you must make your contribution, you must care for people. Kushumayela abantu is not going to church and collecting tithe and offering every Sunday and not addressing social justice issues that affect the people that you lead. You must be seen to be doing something. You must speak truth to power and you must be seen and you must do it. So yi-commitment yami lena yokuthi this is what I have decided to do. Hey Bishop, ukhulume isiNgisi lapha ke boso fast kakhulu, uthi as a heavenly what, as a earthly what. Awuphindele nje lapho, Bishop. No, ngithi umuntu akufuneki ukuthi athi nakakholwa abe so heavenly minded and become so earthly useless. Huh? Lento lo isho ukuthi uhambe ezulwini, awunayo idate yokuhamba. Kufuna la mhlabeni nawusebenza, usebenze ngathi utawuhlala 100 years. Uprepare, utikhandle ngathi uhlala 100 years, kodwa at the same time prepare, kodwa ukhumbule ukuthi ungahamba nakusasa. Ukhole, utimisele ungathi uhamba kusasa, kodwa iplan yakho ibe ngathi ina 100 years ekhathi. Angisho, bantwana baNkulunkulu, bazalwane, nina abakhethiweyo, nelabakhethwe nguJesu, nelabahlengwe ngengadi yaJesu, nelentindlalifa tembuso welizulu, angiwasho lamagama tihlobo tenkosi uJesu, angiwasho lamagama kini. Kuyingodi kuthi singakunaki kuhlupheka kwebantu futhi singakukhulumi. Lento lena, tihlobo tami enkosini, liciniso lithi asathi ukuthi ubuya nini Jesu, asathi ukuthi sihamba nini, kodwa soon and very soon. 2000 years ago kwakungusoon, kwakungukusasa. 2000 years later we say tomorrow. Let us do what we can do, let us contribute. Asithi khandleni, sisebenze ngokuthembeka, sitimisele, sikhulume iqiniso ngaso sonke isikhathi, silikhulume kahle. In my vocabulary, in my language, I don't have to curse to be heard. I don't have, angidzingi kuthuka kuze thi ngilalele. Mina angidzingi kufaka inhlamba kuze thi ngilalele. I don't have to insult you so that you can listen to me. I just have to tell you ukuthi yekela busela, kuyagangwa kuleli live. Ama-companies emaswati, umfundisi ufuna likhulume liqiniso, silikhulume. Nema-companies emaswati ayavala, amabhizinisi ayawo, ama-companies onke ayavalwa. People are losing business. Uhulumende akababhadali abantu ngesikhathi, uyabakweleta abantu, bakweletwa imali nguhulumende. Uhulumende uthi akanayo imali. Ishonephi imali uhulumende? Uhulumende uyebile imali la kuleli vela kithi. Hulumende webe imali, ngiko imali iphelile. There are other economical factors, but there are other factors lekuyi-contribution ye-leadership noma i-administration. Emathenda kunikwa same people, same companies, namanye amakhampani awathola imisebenzi, inikwa lamanye letinye inkampani, same companies. Kunenkampani lenemisebenzi incumbi, kunema-companies laqualifyako, lamanye asubmit emathenda abe ngephasi kwalo lomunye, lo lomunye awuthola umsebenzi, naye lo aqualify angawutholi because kune syndicate ye-crime, syndicate ye-crime in our country, syndicate of thugs in this country, looting the resources of our beautiful country, stealing from the poor, looting the economy of this country. And that is what we are facing. And I call on leaders, especially pastors, to continue to speak truth to power all the time. Balikhuluma iqiniso kusikhathi noma kungasiso, lisho njalo iBhayibheli. Speak the truth, khuluma live kusikhathi noma kungasiso, ukhulume iqiniso. Ngiloko lengikushoyo. Hayi, siyabonga, Bishop, sesiphelelwe isikhathi. My Bishop, baye kumnandzi kuba nawe, Bishop. As a me as a happy as a host you. Bishop, mhlawumbe ungasho lokafisa kusho emaswatini namahle, bese uyavalelisa, my Bishop. Maswati lamahle, munye umlamuleli phakathi kwemuntu naNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu, lothanda ukuthi bonke abantu basindiswe, bafinyelele kuladini iqiniso. Ngithi kini, maswati lamahle, uNkulunkulu anibusise. Lengifuna kusho ukuthi sithi halala kuyo inkosikati make uLazwide Siphofaneni, halala. Democracy has won. The people, the masses of our people, not just Siphofaneni. Sibonga abantu baseSiphofaneni, but this victory is not just for Siphofaneni, it is a statement. Angigcine ngaloku, Mageba, lesi statement sokuthi come 2023, come 2023, ikhona into letawenteka kulelive. If things have not changed the way we want them, we have a strategy. Come 2023, God helping us, we have a strategy. Lokhu lokwenteka esiphofaneni bekulikhethini nje ukuthi ba siyanivulela, niyabona sitawendekani. Sithi ke, maswati lamahle, siyabonga, uNkulunkulu anigcine. We are celebrating this victory, but we are not naive. We are celebrating this victory, but we are not naive. We won't take too long celebrating. Sesicedzile kucelebrate, it's time to work now. Isikhathi sekusebenza to help our people, lift our people from poverty, siphakamise abantu bethu ekuhluphekeni, lift our people from the struggles, lift our people, lift them up and bring hope to them, sibanike lithemba. Siyabonga kakhulu. May God bless you, may God keep you. He's the lifter of your face. uNkulunkulu aphakamise buso bakho, akhanyise buso bakho, uNkulunkulu akuphe kuthula. Siyabonga kakhulu, Maswati lamahle, siyanithanda kakhulu, siyanikhulekela, nathi nisikhulekele. May God bless you. Amen, amen. Siyabonga kakhulu, Bishop. Siyabonga bukeli lapha ekhaya kuba nathi. Awu madoda, madoda, ngiyacela singahambi bese uyashare ke bakithi. Awu eze share, eze share. Awu Maswati lamahle, hambe ngivulele gadebeza lapha. Hamba namloyi, ngishaya i-countdown, as a count, as a down, as a commander, as a spoken. Awu Maswati lamahle, ngikubani mina ngamuva commander. As a me, as a listen, as a commander. Awu madoda, goodbye. Goodbye as a me, as a go with Bishop.